إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، бусалба вежарий. АллахӀан уггар дукха безачарах хила лаьа хьуна. Ай, бусалба ваша, АллахӀан уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат хьайгахь хила лаьа хьуна. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хаттар динера: «ХӀай Делан элча, АллахӀан гергахь уггар диканиг мила ву дийцахьа», – аьлла. «ХӀай Делан элча, АллахӀан уггар дукха дезаш долу Ӏибадат дийцахьа», – аьлла, хаттар динера. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьанех, АллахӀан гергахь уггар диканиг и ву хьуна, шен бусалба вежаршна а, йижаршна а пайда тӀехбеш верг ву хьуна. Царна шена далуш дерг дан гӀерташ, шен хӀуманца комаьрша волуш, шегахь йолуш йолу говзаллица накъост волуш, шена далуш долчу хӀуманца адамна тӀех пайдехь верг АллахӀан гергахь уггар диканиг и ву хьуна. АллахӀан уггар дукха дезаш долуш долу белхашех болх бу хьуна АллахӀан уггар дукха везаш верг, уггар нахана дика тӀех пайда беш верг ву хьуна», – аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шолгӀа агӀо бисмилла хьуна. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀан гергахь уггар диканаш хила гӀерташ, АллахӀ реза ван гӀерташ, АллахӀан цӀена лайш хила гӀерташ къахьега дезаш ду-кх вай. Бусалба стеган АллахӀ цхьаъ вина хила волуш волчун коьрта Ӏалашо ю иза, АллахӀ реза вар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала Шен уггар дикачу лайшех дойла вай. Уггар цӀеначу лайшех дойла вай, бусалба вежарий. АллахӀан герга хуьлийла хьо. АллахӀан дика лай хила гӀерташ са а волийла хьо тенца. АллахӀан дукха дезаш хила долуш долу белхаш совдахарца, хьайгара дика белхаш совдовлийтарца. Уггаре хьалха эхь дика болх бечу хенахь хьуна дӀахаалахьний, хьайна дика болх беш хьо ван хилар, и дагалацалахьний. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم». Хьо дика деш вуй, хьо цхьа дика болх беш вуй, уггаре хьалха дӀахаалахь, хьайн дегӀана дика болх беш ву хьуна. Хьайна дика деш ву хьо. Муха ву хьайна дика деш? АллахӀан гергахь, даржехь сов вер ву, АллахӀ Дала ялсамане лур ю хьуна, АллахӀ Дала Шен къинхетам бийр бу хьуна, АллахӀ Дала кошан Ӏазаб хьалхавоккхур ву хьо, жоьжахатин Ӏазаб хьалхавоккхур ву хьо. Боккха болх бац и тӀаккха. Вай коьрта Ӏалашо яц иза. Амма нагахь санна хьайн дегӀана хьо гӀо деш валахь, иза уггаре хьалха хьайн дегӀана гӀо деш ву хьо. Цундела боху Дала: «وإن أسأتم فلها». Нагахь санна гӀо динехь ахь, иза хьайна уггаре хьалха хьайна гӀо деш ву хьо боху. Цундела ша диканиг деш волчу хенахь бусалба стагана хаа деза, уггаре хьалха шен дегӀ жоьжахатенах ша кӀелхьардоккхуш хилар. Шен дегӀ жоьжахатен кӀелхьардоккхуш ву иза. Нагахь санна ша Ӏеса хӀума лелош валахь, хьенехе хӀуьттаренна, хӀун динчунна бохуш хиларх, цунах кхечунна хила цхьа а зен ма дац. Уггаре хьалха АллахӀ Дала хьо къинош летош валахь, хьайна деш ву хьо, хьайна зулам деш ву хьо, хьайна эшам беш ву хьо, хьайна бохам беш ву хьо боху. Кхечу аятангахь боху сийлахьчу АллахӀ Дала: «للذين أحسنوا». Дуьнен чохь дика болх бина хила болуш болчарна. Дуьнен чохь шайгара дика белхаш бовлуьйтуш, нахана беркате хила болуш болнаш муьлш балахь, нахана дика белхаш бинарш муьлш балахь, муьлххачу агӀо бойла цо, дуьнен агӀонгахь аьтто бойла цо, дуьнен чохь долуш долу адаман оьшуш хила болуш болу некъ буьллийла цо, тӀай дуьллийла цо, валлахӀи, берриге белхаш аса юкъа бохуш бу шуна. Маьждиг хуьлийла иза, хьуьжар хуьлийла иза, больница хуьлийла иза, муьлхха бусалба нахана оьшуш хила долуш долу хӀума деш хила волуш волниг, цул тӀаьхьа Ӏибадатангахь, ша Ӏибадатангахь сов волуш хилларг мила валахь, цуьнан хӀун ду боху АллахӀ Дала? Ал-хьусна ду цуьнан. Ал-хьусна цхьа дика ду цуьнан боху. И хӀун дика ду аьлча, иза ялсамани ю. «وزيادة», аьлла АллахӀ Дала тӀетоьхна, кхин сов даьккхина цхьа хӀума а ду шен гергахь цуьнан. Цуьнан маьӀна доккхучу хенахь, Ӏеламчу наха боху, ийман дина хила болуш болу нах, шайн Ӏибадат хаза дина хила болуш болу нах, шайн Ӏибадат цхьаъ хила волуш волчу АллахӀна хьовзийна хила болуш болу нах, ширках, куфраллех ларбелла хила болуш болу нах, рияах, шех тамаш барх ларбаларций, АллахӀан цӀена Ӏибадаташ дина хила болуш болу нах, цул тӀаьхьа Алла шен бусалба вежаршна а, йижаршна а пайдехь совваьлларг мила валахь, боху, шегара дика белхаш бинарг мила валахь, цуьнан АллахӀан гергахь ялсамани ю цуьнан. Ялсаманин охӀлан хир ву иза, ялсаманин чу гӀур ву иза, ва сов даьккхина а хир ду аьлча, тӀетоьхна долуш долу ва зиядатун, и хӀун ду хьуна аьлча, иза дер ду, хьовсийша, шайн бусалба вежарий, ан-назру ила важхӀиллахӀи Ӏазза ва жалла фил жаннати, оцу ялсаманин чу хьо ваханчу хенахь, АллахӀ хьуна гар ду хьуна. И ялсамане юьйцуш, оцу ялсаманин чохь долуш долу ниӀматаш дуьйцуш, тахана вайгахь долуш долу хьекъалца вай мел чӀогӀа фантазировать дичи, вайн тӀекхуьур доцуш, вайн ойланаш ялур йоцуш, даккхий ниӀматаш гечдина АллахӀ Дала шена дукха безаш хила болуш болу шен цӀена лайшна. АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. ВаллахӀи, оцу чохь долуш долу и дерриге ниӀматаш дицлур ду боху оцу ялсаманин охӀланна, АллахӀ гучуваьллачу хенахь, оцу АллахӀе хьоьжучу хенахь. АллахӀ Дала царах дойла-кх вай. Гур вуй вайна, я ялсаманин чу гӀахь, АллахӀ аьлча, цхьа а шеко ма яц цу тӀехь. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашца хевшина Ӏаш дара буьйсанна, хьакхетта къеггина, буьззина хьакхетта бутт бара. Дуьхьал марха а яц, хӀумма а яц, дохк яц, хӀумма а яц. ЦӀенна хьакхетта къеггина лаьтташ бутт бу-кх. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьала а хьаьжна, и бутт къеггина гой шуна аьлла. Асхьабаша элира: «Делан элча, къеггина схьагуш ма бу шайна-м и бутт», аьлла. Оцу кеппара, иштта гарх терра шайн Дела ялсаманин чохь гур ма ву шуна аьлла. Аллаху акбар! Оцу ялсаманин дерриге ниӀматаш дицдийр долуш, и зияда ю-кх вайна хьоьжуш, вайга хьоьжуш, нагахь санна вай Ӏибадатангахь, цӀеначу Ӏибадатангахь совдовлахь, вайгара бусалба нахана диканиг далийтарехь, вай иттех къахьегахь, и ялсамане ю вайна, и доккха даржа а ду-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахьаббун-наси илаллахӀи таӀала». АллахӀан, сийлахь волчу АллахӀан уггар дукха везаш верг, иза ву хьуна анфаӀухӀум линнаси, оцу нахана тӀех пайда бийриг ву хьуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Доккха дозалла ду тахана дуьнен чохь нахана хьо дика болх беш хьо хилар, нахана хьоьх пайда болуш хилар, нахана хьоьх беркат долуш хилар, нахана хьоьх дика ваша хилар, нахана хьоьх тешаме ваша хилар, нахана хьоьгахь хаза гӀиллакхаш гар, хьо гарца наха гӀиллакхаш безам бахар, хьо гарца нахана маьждиге ваха лаар, хьо гарца нахана дика болх бан лаар. Ма доккха даржа ду иза, хӀа? АллахӀан гергахь уггар сийлахь верг ву-кх хьо. АллахӀан уггар дукха везнарг ву-кх хьо. Хьоьга хьоьжуш ялсамане ю-кх хьуна. АллахӀ Дала хӀинца а дуьйна, кхолла а кхоьллина, денна кечъеш, кечъеш, кечъеш лаьтташ ю шуна вай ялсамане. ИншааллахӀ, АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Фал-ихьсан илан-нас. Адаман дика болх бар. Мин аӀзамил асбаби истижлаби ниӀамиллахӀи таӀала. Уггар даккхийчу бахьанашех доккха бахьана ду хьуна иза, АллахӀ Делан беркаташ хьайна тӀе диссийта. АллахӀ Делан беркаташка хьо кхача, уггар даккхийчу бахьанашех цхьа бахьана ду хьуна иза, бусалба нахана хьо дика болх беш хилар. Иштта уггар даккхийчу бахьанашех бахьана ду хьуна иза, АллахӀ Делан оьгӀазло хьайх юхатоха, Делан оьгӀазлонах хьо ларвала а, адаман ахь дика болх бар. АллахӀ Делан ниӀматашка кхаьчна ма вац хьуна цхьа а, АллахӀ Делан оьгӀазлонах ларвелла ма вац хьуна цхьа а, АллахӀан лайшна дика болх барелла а совваьлла. Нагахь санна дика болх хьайгара балуьйтуш вуй хьо, Делан оьгӀазло дӀаели хьуна тӀера. АллахӀ реза хир ву хьуна. Оцу кеппара АллахӀ Делан дерриге беркаташа хьерчар ду хьоьх. Уггаре хьалха тӀаккха хӀора дегӀо шена дика болх бан беза-кх тӀаккха. Ихьсан, дика болх бар, дика болх бича хьуна хӀун хир ду бо АллахӀ Дала оцу аятангахьа? Ялсамане хир ю хьуна, зияда хир ю хьуна. Зияда хӀун ю? И ялсамане чу вахар аьлчи, АллахӀ Дела хьуна гар ду. И дезаш хила болуш болчарна, уггаре хьалха цо хӀун дан деза хьуна аьлча, и белхаш охьабуьйцуш, уггаре хьалха комаьрша хилар. Шен дош долчу хӀумангахь комаьрша хилар, сагӀанаш луш и хилар. ХӀай Делан лай, хьайн дегӀан уггаре хьалха пайда белахьний, сагӀанаш даларций, ахь сагӀа лучу хенахь, Делан элчан къамел дагадаийталахьний, элчанах лаьцна дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьабичо: «Атайту ннабий», пайхамар волче веара ша. Ша тӀевеанчу хенахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аяташ доьшуш вара, хӀара сурат доьшуш вара иза: «Алхакумут такасур, хьатта зуртумул макъабир», бохуша. ХӀаллакди шу Дуьненан даьхни дезаро, дуьненан даьхни тӀехь девлла леларо хӀаллакдеш шу, эцу шу дуьненан даьхни лоьхуш лаьтташехь шуьга валар деара, шу кешнаш чу дахара бохуша, и сурат дӀадоьшуш волуша, ша элча волче веанчу хенахь иштта и доьшуш вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха элчано элира боху шега: Адам доьзало олу-кх аьлла. Адам доьзало олу: сан даьхни, сан бахам, сан даьхни олу цара. وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت. ХӀай Адам доьзал, хьан даьхненгахь хӀумма ма яц, ахь йиъна яйнарг, ахь тоьлларг тӀе а йоьхна, юха кхана Ӏуьйранна мел хан яьлча тишъелла дӀаер ма ю и бедар. Иштта тишъелла дӀаяьлла бедар и, я ахь сагӀа а делла, ахь хьалха даьккхина долуш долу сагӀа хьалха даьккхинарг бен, кхин хӀумма хьан даьхни, кхин хӀумма яц хьуна. Я сагӀа лур ду ахь, и сагӀа хьуна карор ду боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дӀадилли ахь. Я хьайна тӀедугӀур ду ахьа, тӀедоьгӀна духар тишделла дӀадер ду хьан и даьхни. Я дуур ду ахьа, молур ду ахьа иза, цунах а хӀумма йоцу ма хилла, иштта довр ду хьан даьхни боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. СагӀанаш даларехь, и сагӀанаш луш хила волуш волчун даьхни дебаш ду, беркат совдолуш ду цуьнан, хӀунда аьлча элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما نقصت صدقة من مال. Цхьана а лайне, Делан дуьхьа сагӀа делла хила волуш волу цхьана а лайне даьхни оьшур ма дац хьуна, وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Цхьа а лай совваккхур ма вац хьуна АллахӀ Дала хьаставелла хиларехь, къинтӀера волуш хиларехь, гечдеш хиларехь, АллахӀ Дала цуьнан сий айбина бен. وما تواضع أحد لله, АллахӀна хьалха цхьа а лай хьаста а лур ма вац хьуна, إلا رفعه الله, АллахӀ дуьнен чохь а, эхартахь а цуьнан сий айбина бен. СагӀанаш далар, дуьнен чохь хьо сагӀанаш луш валахь, хьуна дан хаалахь а, кхана догӀучу къематделахь, АллахӀ Дала ахь дуьнен чохь даьхна хила долуш долу сагӀанаш, цуьнца марха а йина, ӀуьндагӀехь хьо латтор ву хьуна, и малх тӀе а балийна, нах а малхехь бӀаьрзабелла болчу хенахь. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: كل امرئ في صدقته، في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس يوم القيامة. Кхана догӀучу къематденахь адаман юккъехь кхел йина чекхъяллалца, хӀора дуьнен чохь сагӀанаш луш хила волуш волниг а шен сагӀан ӀуьндагӀ кӀелахь лаьттар ма ву аьлла. Ма боккха бохам бу иза, бусалба вежарий. تلك الصدقة تطفئ غضب الرب جل وعلا. Ледарло йолу. Хьаьнгара йолу ледарло. Ца йолу бохург ма а дац. Ледарло ца йолуш, гӀалат даларх, къа даларх Ӏалашвина хила волуш волу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавахана. Цул тӀаьхьа вайгара гӀалат а дер ду, вайгара ледарло а ер ю, хӀунда аьлча къа дарх вай лардина дац. Делахь а, шегара яьлла хила йолуш йолу ледарло, и муха дина дӀанисъян гӀерташ, и ледарло дӀаяккха гӀерташ, цул тӀаьхьа Делан оьгӀазло дӀаяккха гӀерташ къахьега дезаш хила дезаш ду-кх вай хьал. Вай иштта хила дезаш ду-кх даиманна. ХӀун ду ахь тӀаккха? Делан оьгӀазло хьоьгара цхьа къа даьлла, Делан оьгӀазло хьуна тӀевеснехь, Делан оьгӀазло хьуна хиллехь, сагӀанаш хьо луш хиларца, и Делан оьгӀазло хьуна тӀе дӀаер ю хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن الصدقة لتطفئ غضب الرب. Делан оьгӀазло дӀа ма йоккху оцу лайна цо сагӀанаш даларца. Дала шен оьгӀазло дӀаойбу цунна тӀера, и сагӀанаш далар бахьана долуш, и комаьрша хилар бахьана долуш. وتدفع ميتة السوء. Иштта и сагӀанаш луш, шен хӀуманна комаьрша хила волуш волниг а, тӀаккха дакъаза тӀаьхье йолуш валарх АллахӀ Дала Ӏалашвийр ву иза боху. Ийман чохь волуш лийр ву сагӀанаш луш хила волуш волниг. АллахӀ Делан дуьхьа сагӀанаш даларца хила волуш волниг, ийман чохь волуш кхелхар ву боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إن الصدقة لتطفئ عن أهلها حر القبور. СагӀанаш луш хила волуш волниг, кхана догӀучу къематденахь кошан Ӏазабо хьо лоцуьйр, хьан кошан Ӏазаб дага доладеллачу хенахь, ахь дуьнен чохь даьхна хила долуш долу сагӀанаш, и кошан Ӏазаба цу чохь йолуш йолу цӀе дӀайойур ю боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кошан Ӏазабах ларвийр ву хьо, и сагӀанаш ахь дуьнен чохь далар бахьана долуш. Ма доккха беркат ду и сагӀанаш даларехь, хӀай бусалба вежарий. И сагӀа далар уггаре хьалха, и сагӀа далар АллахӀ Деле духалуг даьхни лур дарий ахь? АллахӀ Деле духалуг даьхни далар мел доккха дозалла дара вайна тахана. АллахӀ Дала ахь Делан дуьхьа делла хила долуш долу сагӀа шега духалуг делла санна лаьррах. Шега духалуг ахь даьхни делла санна. Ма боккха бохам бу иза. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. АллахӀ Дала боху, мила ву шега духалуг хаза даьхни лун дерг мила ву бохуш, АллахӀ Дала вай кхайкхина, хӀай бусалба вежарий. Цундела ахь оцу миска стаге и цуьнан куьйга кхачале хьуна дӀахаалахь, хьан даьхни АллахӀе кхочуш хилар, И даьхни миска стаге ахь далале хьалха, АллахӀ Дала шега ахь духалуг деллача санна лаьрра до хьуна, ахь сагӀина дӀалуш хила долуш долу даьхни. Цундела тахана хьо сагӀанаш даларца, ма боккха болх бу ахь бериг хьайна, ма боккха доккха беркаташ ду хьайна хьарчош дерг, ма доккха йоккха Дела хьуна тӀехь хьоьга ледарлонаш йиллар бахьанаш хийла Дела оьгӀазло, муьлха Ӏамал-Ӏибадат бахьана долуш, я ялсаманчу гӀур ду ца хаьа вайна, муьлха Ӏеса хӀума бахьана долуш, жоьжахатечу гӀур ду ма ца хаьа вайна. Цундела массо а хӀуманах тасадала дезаш ду-кх вай, Дела оьгӀазло дӀаяккха а, и Дела реза ван а, массо а хӀуманах тасадала дезаш ду вай. Вайн элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла лайно цхьа дош ма олу хьуна, и дош бахьана долуш, АллахӀ оццул шена реза хила хир ву аьлла, и дош бахьана долуш АллахӀ Дала оццул ша декъала хир ву аьлла, хьесап а доцуш, хийла лайно цхьа дика хӀума олуш шуна. Хийла лайно цхьа дика болх бо шуна. Хийла лайно цхьа гӀалат до шуна, я цо цхьа хӀума олу шуна, и бахьана долуш АллахӀ Дела оццул шена оьгӀаз гӀур ву аьлла цуьнан хьесап доцуш, и бахьана долуш АллахӀ Дала оццул ша жоьжахатин бух чу вохуьйтур ву аьлла цуьнан хьесап доцуш, хийла лайно олу шуна, хийла лайниг гӀалат долу шуна боху. Цундела вайгара хуу Дала талла, вай олу, дуьйцу, забарш йо, кхидерг до, ледарло йолу, вай Ӏалашо хӀун хила еза шуна аьлча, Делан оьгӀазло вайна тӀе дӀаяккха. АллахӀна хьалха хьастадала массо а хӀуманах тасаделла хила дезаш ду вай хьал, ай бусалба вежарий. Цундела Делан оьгӀазло хьуна тӀе дӀаойбу хьуна, хьо сагӀанаш даларехь. СагӀа лучу хенахь миллион хила деза те, миллионер хила веза те? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо сагӀа дала лаьаш валахь, хьо сагӀа дала лаьаш валахь, хьо вехаш хила ца везар билгалдина вайна. Цхьа хӀума бен яц хьан сол тӀе охьайиллина. И юккъе йолу екъа а ехи, цхьана гӀагӀой сагӀина дӀалохьа боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дала, и хӀума дай а, хьайн дегӀ жоьжахатин кӀелхьардаккхалахь. Цундела и сагӀа дала вай массеран ницкъ болуш ду, ай бусалба вежарий. СагӀанаш даларца АллахӀ Делан оьгӀазлонах кӀелхьардевр долуш ду-кх вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. «أحسنوا لأنفسكم وكونوا تجار الآخرة», аьлла-кх, шайн догӀмашна дика болх белаш. Шайн догӀмашна дика болх белаш, шу хиллаш йохк-эцар лелош, дуьненан йохк-эцар лелор доцуш, эхартан йохк-эцар лелош. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, тахана хьайгахь долуш долу дуьненаци, хьайга карадеана хила долуш долу хӀуманци, массо а карадеа деанчуьнца эхарт эцалахь. Эхарт дарж эцалахь, ялсаманин дарж эцалахь бохург ду иза. «من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه». Иштта, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала оцу къематдийнан халонашех хьо кӀелхьарваккха лаахь, АллахӀ Дала хьайна дай хьесап дина, хьо ялсамане чу вахийта хьайна гечдар хьо лаьаш валахь, дуьнен чу хьо волчу хенахь хьо хиллахь, къинтӀера волуш хиллахь хьо, хьайн декхархо валахь, и бакъала хьуна хьадала лаьаш волуш, и хьадала да доцуш валахь, цунна тӀера и даьхни дӀаайбалахь, я дай делахь, я гатта ма велахь боху. Декхархо шин кепара хуьлу, бусалба вежарий. Цхьаверриг и даьхни хьоьгара даккха а даьккхина, и даьхни хьуна хьадала Ӏалашо а яц цуьнан, со готта а вац иза. Я хьоьца цхьа а гӀиллакх, гӀуллакх лелош вац иза, ша декхар ваханера аьлла. Шен гӀуллакх деш ву иза, шен машина хохкуш ву иза, шен дууш, малуш ву, шен ма-тов дӀалелаш ву-кх иза. Хьуна хьадала дезаш хила долуш долу даьхни хьадала ши кепек ойла йолуш вац иза, сагатдеш вац иза. Оцунна хӀо юкъа ца вогӀу иза. Оцуьнгара шен даьхни оззийна схьадаккха деза. Цуьнга къамел дӀадайта а ца де, хӀунда аьлча иза гаттонга а воьжна, я ма юьхьӀаьржа хӀоьттина со аьлла, холчу хӀоьттина воцун дела. ШолгӀа дакъа декхар ваханарг мила ву хьуна аьлча, иза ву хьуна баккъала а хьанал долуш долчу хӀумангахь, хьарам долуш долчу хӀумангахь а доцуш, хьанал долуш долчу хӀумангахь ша цхьаъ дан гӀоьртина иза, цхьа хӀума ян гӀоьртина иза, цхьа хӀума лело гӀоьртина иза, ца нисделла цунна и бахьана долуша, декхар вахана бох галбаьлла-кх цунна, масала. И къонах хьуна и даьхни дӀадала лаьаш ву иза, иза даьхни сагатдеш ву иза, хьоьца, аккха хьуна хьалха со иштта бох галбаьлла Ӏаш ву хьуна бохуш, хьоьца гӀиллакх лелош волу, хила волуш волу эцу къонахчунна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тӀера дӀаайбахьа и даьхни боху хьоьга. ДӀаайба цуьнан тӀера, я дайде цуьнан тӀера, я гатта мукъа ма ве иза. Шен аьтто баьллачу хенахь хьалур ду цо. Иза, аккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларве аьлла. Иштта хила волуш волчу къонахчуьнгахьа дош долу хьан даьхнин хьуна хӀун пайда хуьлу хьан? Хьуна хӀун пайда хуьлу хьуна аьлча, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна ахь цхьана даьхни деллахь, масалан, цхьа хан яьлча хьалур долуш ду цо, и хан тӀекхаьчна хьадала йиш яц, дац цуьнгахь. Цо боху, жима собар дахьарахь, ша муӀсир ву шена, дала ца ло шена, бох галбаьлла шен боху цо. Дика ду, кхин цхьа хан туьйху ахь цунна. Иштта ахь цунна тоьхна хила йолуш йолу хенан чохь, ахь цунна делла хила долуш долу даьхни хӀора дийнахь оццул сагӀа делла санна ял хуьлуш ю хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Масалан, цхьаьнга 100 эзар делла ахь. Хан тӀекхаьчна, хан тӀекхаьчча, делахь шена юха цхьа ши-кхо бутт лахьара ахь боху ахь, кхо бутт белла ахь цунна юха. И кхаа бутт чохь хӀора дийнахь 100 эзар делла санна ял хуьлуш ю хьуна. Юха кхо бутт тӀекхаьчча боху Элчано, саллаллаху, шо ахь тоьхна хан тӀекхаьчна, юха хьадала йиш йоцуш пекъар висна-кх иза. Вай вуьйцург пекъар ву шуна, аса иштта ма-аллара. И хьадала гӀерташ, хьоьца гӀуллакх, яхь, юьхь йолуш волу къонах ву вай вуьйцург. Иштта хӀумаш нис ма ло, къонахчун цхьа хӀума дан гӀерташ, бохк галбовла вис ма вуьсу иза. Юха шолгӀа хан тӀекхаьччу хенахь, юха дӀадала цунна ца хиллачу хенахь, ахь юха цунна хан тоьхначу хенахь, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шозза хӀора дийнахь ахь цуьнга делла хила долуш долу даьхни, шозза сагӀина делла санна ял хуьлуш ю хьуна. ХӀора дийнахь. Цундела, тӀаккха бусалба наха, бакъболуш болу бусалба нахана юккъехь гӀиллакх, хьовсийша, ма хаза ду и гӀиллакх. И гӀиллакх бахьана долуш, и даьхни долуш волчунна моццул доккха беркат долу, и гӀиллакх вукхуьнгахь хилар бахьана долуш, шарӀо цунах бина къинхетам хьовсийша, хан ло цунна, хан ло цунна боху шарӀо. Кхечу хьадисангахь гечдехьа цунна боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшех, тӀаккха дезначарах дойла вай, вовшех комаьрша хиллачарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала дуккха сагӀанаш даха, АллахӀ Дала массо а хӀумангахь беркат дойла вайна. Вайгахь долуш долу беркатах АллахӀ Дала сагӀанаш даьхначарах дойла вай, комаьрша хиллачарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.